matter, we wan talk about Chacha Ike, Charity Ike, wey everybody know as Chacha Ike makeup matter. So this one na white paper now. You see, I no use any foundation. I no use anything to rub my face. Just see. I just want to, you see am? Nothing. Nothing like foundation. You see am? Nothing like foundation. Nothing like makeup. You guys see am? Na white paper be this. I wet am with water. So if you do am like this, you suppose know say if anything dey, e go show for here. Shey you guys see am? When I want to make my video, I always use these two lipstick. I use this or this. Anyone, they are both red. I use any one of these two. This one, na one oyibo dash me, I no buy. This one, na one of my friend wey dey work for cosmetic. Na still dash me this one. So I no buy anyone. But na im I dey use for my video. E no dey quick finish o. I get am reach like three. I get this one two, I get this one one. Na im I dey do video since then. Na only when I wan do video, I dey use am. So I wan use am now. Then before we talk Charity matter, Chacha Ike matter. See, na so I dey do am. If I don wear my earring and my this and shirt, I come use this like this. It's okay. Just little because the thing dey catch well well. Na so I dey come. I had nothing to eat. Na so I dey come because wetin person go fit do, na im dey do. You know say when you come do wetin be say you no fit finish, and you come reach at the middle, you come try to stop am. Na there you come dey hear talky talky. You understand? True with Lady T. Wow, welcome back to this YouTube channel. True Dreams with Lady T is your sister, your friend, is your girl. If this is your first time, or you just dey then get post for YouTube, or you dey watch me, watch me, you never subscribe, please hit the subscribe button, click the notification bell so you can watch more of our videos, or you will just know anytime I put video for here. Thank you so much for coming around again, and God bless you. So today matter, I want to talk about Chacha Ike. You know, this Nollywood actress, very beautiful girl. People dey try to condemn her. They talk say she get problem, she get stress, she get marriage problem, she get stress, she dey sick, she dey many things they talk about her. Well, if you look am, you no go too blame people when you talk. You no go too blame them because wetin you no fit finish, no just start am. I know say na actress, na popular person, but wetin me see for inside this matter, na my opinion. I come here, come talk. Everybody get right to use our own opinion. You fit leave your comment for the comment section. You see, as she dey post well well and she dey make up well well, all this kind heavy makeup and all that. So she come realize say the thing dey damage her face. She come realize say she get a very fine, smoothing skin. Because of all this heavy makeup and all this light and all that, the thing dey damage her face. Then she decide say she no dey make up again. She wan come out with her real face to repair her face. I no think say she do bad thing for there. But people go always talk because once you are a public somebody, a public figure, people must like you for something. And that thing wey people like you put, maybe they dey follow you because of that thing. And at the end, they no dey see the thing again. So they'll begin dey talk, they'll change am for you. That's why wetin you know say you no fit finish, no just start am. And she dey post her pictures, her family pictures and everything. Maybe she realize say, "Wetin I come dey do all this one for? Abeg," and three children, e no easy to take care of. So before I come dey think of how I take go do shopping, come dress, come take picture, come post for my fans, na time. No be even the money be the problem. Na time. She no too get all those time. And all this kind small small things sef, e fit dey bring quarrel for house. Every time you dey go dey buy expensive things, and these things, clothes go full everywhere. Even me wey no dey even dey do fashion, wey be say I just dey come here dey do, clothes don full sef. E don tire me because I no be that type of all these fashion people. I no be that type. I just like, if I get one shirt, I just like to dey with that one shirt. If I want to change, I can change. But if you come dey social media like this, just do wetin you know say you fit do and wetin you continue to dey do. Because right now, she come out with her real face. They say na so she dey sick o, na im make am be like this, na im make am be like that. She no dey sick. She dey okay. She just want to be herself. She just want to come out so that if she go get time taking care of her children, no be come dey rush. All this our celebrity wey see say any small thing, they don put pictures for Instagram, they don put for everywhere. E no easy for them. I have to tell you the truth. E no easy for them. Because they will want to put something. And putting something, you no expect them say cloth wey they wear last week, they will come still wear am again, come put for Instagram. E no dey work. They go laugh them. So they need to go buy more, put. And at the end, all these clothes, they dey spend money, they buy, and they no dey wear them. They no dey wear them. E just be like say person dey throw away money for inside hole. So the thing sef dey tire them. I know say people wey get money well well, if no be even the money to buy am be the thing. The main thing be say sometimes you yourself go tire because clothes full everywhere. You never wear any one. You need to buy new one again. Wey be say the one you just wear take sample for Instagram, you never wear am come out, because that one wey you don take sample for Instagram, to wear am go party, e no let you wear again because they don already see am. You come wear am go any party, they'll say, "He, no be this cloth he wear put for Instagram, na still wear." They expect more from you. They expect more from you. You know, sometimes, like even this our YouTube, what we dey do so, you know, some people go do fashion. Yes, if you be the fashion type, you do the fashion type. That's why you see say I just come as wetin I fit do. If I wan do video now, I no need to sit down for 30 minutes dey do makeup. Once I don fit carry anything wey I wan put for head, put for head. I don fit wear any shirt wey I wan wear. People go follow me. Because the way your fans take follow you, na wetin they dey expect from you. If you be the type wey dey do all this heavy makeup and they come out for video, some people just dey wey like your makeup, and they dey come see you because of your makeup. They dey come see you because say you make up, and na wetin make dem just follow you be that. Or maybe you dey change, dey wear different different kind of clothes, your fashion or your wig wey you dey put for head, dem dey like am. Dem dey come for you because of that. Then all of a sudden, you just change. You say, "Now, I no go make up again. I wan leave my face like that." People wey come for you because of that makeup, they will not like you again. People wey come for you because of that your hair wey you dey change, that your expensive, or wetin I call am, your wig wey you dey wear, they will not like you again. People wey come for you because of your shirt, they will not like, they will dey complain. You understand? Like me now, me, I come here, I fit wear one shirt five times or 10 times, even 20 times, take do video. Nobody go query me because they know say I dey wear one shirt, take dey do many video. I no get the many. If I wash am, because where I dey go, if na my own, no be fashion. You understand? If I wash am, I will still come back, I will still wear am again. So far, make e clean, make e no smell. So people wey don already dey follow me, don already know say me, I fit use one shirt take do 20 video. They no come my comment section come tell me say, "Lady T, why you wear this shirt? You don fit wear am before. Why you wear am again?" I never see such comment for there. Or this your earring, you no dey change am. Na so so this earring you dey wear, because they know say right from 19, na this earring I dey wear. They no go ask me, "Oh, Lady T, why you no do heavy makeup?" Because they know say I no be that makeup type. So they no dey leave such comment for me. If they wan leave comment for me, na my story. Maybe the story get Caleb. They'll say, "This your story get Caleb," because they come for me because they know say I dey talk story. Na that story make they come for me, and they want make I deliver that story. If I no deliver the story well, they'll still put am for there. They see such comment, they'll say, "Lady T, this your story get Caleb." Because see as e be, see as e be. Because na wetin make they come. So if you don be that type wey be say you don dey sample your family, yourself, your makeup, your everything for social media, all of a sudden you just stop. Your people go come for you. They'll tell you say, "No be so, problem dey. Problem dey." Ah, no problem. Because say you just decide say you wan stop. So they must surely come for you. That's why wetin you know say you no fit continue, no stop am. Because me, I no even sabi makeup. How much more say I come force myself, come put makeup for you. If I even put the makeup, I'll be like Otutu Calabar. Calabar people, una no vex. Na so we dey talk am. Na so we be. Na so I be. So I no sabi. If I even do am sef, they'll tell you say, "Oh, you no fine. Now you just dey natural and I fine pass." I don try am. That's why I just come out like this. And I know say anything wey make me change now from like this, go dey veer makeup for face, people, my fans no go dey happy with me, because no be wetin they see when they take come for me. So for Chacha to just change all of a sudden like this, e get as e be. Na make people, you see say people dey complain. She no really get problem. She no be that type of all this social media show, show, show. She no be that type. Na so me still be. I no be that type of social media, say I do anything, I show am, I wear cloth, I show am, I make up, I no be that type. My Facebook, old old pictures na dey there. I no fit remember when I post reach. For the beginning, I just dey post because I wan save some pictures for there. But right now, I no even get that time to even say I wan go Facebook, go post pictures. I no dey post. I no even be the type wey dey take pictures like that. Any picture I take, you know say maybe na coincidence. I say, okay, make I just take, say I take. Sometimes I go go one kind big occasion wey be say I dress very well. I no go even remember to take picture. So na wetin na my lifestyle. So Chacha na that type wey be say e no like all these things. So she just say make she be herself. Now her fans dey come for her. Say why she no go post, why she no go make up, why, because na wetin dem know her put. So if you dey blame the fans, dem no blame them small. But for Chacha to come change her way, e better, because if na me, I will do the same thing. Because if I dey do something, I see say e be like say I dey force myself dey do the thing, I go just change. I go change. E no really mean say she get problem for her marriage, no. Because she don see say she no fit. Because three children come dey run go dey find fashion, the latest fashion wey you wan come put for Instagram. Mama Amadu with three children. You no fit use yourself compare single people wey never marry. They get many time to do anything they wan do. So they fit come at any time, just wear cloth, dress, makeup, enter Instagram. But you with children, you carry children go school, carry them come back. You no fit leave everything for house girl or house boy or for nanny, because you still need to, your children still need you too. So na wetin this Chacha realize. That's why she just come down to her normal level wey be say she go just dey okay. Say, okay, I'm very comfortable with this life. My people, wetin you think about this video? Na wetin I think na be this one so. Say make Chacha no too blame her fans for wetin dem dey tell her, say she don change, she get problem, she dey sick. She no really dey sick. Na the best thing that she do. And my own advice to Chacha be say make she just relax, continue this life wey she dey live. So it's a very beautiful life. In time to come, she go enjoy am. I know people go talk now, but in time to come, they will come around. Those people wey dey say, why you change, why you do this, why you no make up, why you no dey sample your pictures, they no know say e no easy. No be as they come papa, then they come mama. I just want to say this because they go change. They will come around. If you come out as you dey come out so with your face, they will still love you. Those that really love you deeply from their hearts, they no go look all these things. They will still come around to you. Not just look all those comments, say that they attack you, why you no do this, you and your husband get quarrel. Even if say she and her husband get quarrel, e dey between them, e no concern anybody. So I just try to bring this matter come because of some people wey be say they just newly enter YouTube. If you know say you wan start something, start wetin you know say you fit finish. Wetin you know say you no fit finish, no start am. Because later, you come dey get all this kind negative comments for your session, for your comment section. Just be who you are. Be who you are. Somebody will always come to like you. Chacha, they say she slim. Everybody must not fat. If you see Chacha now, she be the type wey e slim. You understand now? Wow. This world sef, eh? Their mouth no dey talk one. If person fat, hey, you don too fat oh, go and diet, go and do this. Okay, person still slim now, they still dey say e too slim. Hey, na wa. This life, eh? Their mouth no dey talk one. They say na so she too slim oh, she too slim oh. But her slimness fit her, eh? Because as she slim reach like that, she still get backyard. Her slimness fit her. Everybody must not slim. Everybody must not fat. Her own na to slim. And I believe say e fit her. I no see anything bad in that. Eh? Okay, me wey still be Urhobo, they say me I go diet, say I too fat. Person wey still slim now, they say e too slim. Wetin una want make person do for this life? So my precious people, I will stop this video for here. I suppose to don do this video since, but because of wetin happen last week, that's why I just say, okay, make I just still present this video no matter what. So if you come across this video, just give it a thumbs up and leave your opinion there, whether e good to be yourself or e good to pretend to people wetin you no be, na you say na you be. So thank you so much, guys. I love you all. Thank you. Stay blessed and Bye. Don't forget to hit that red button and click the notification bell so you can know more of our videos, or you will just know anytime I put video for here. Thank you so much. And please share this video. Don't be stingy with this video. Thank you so much, guys. I love you guys. Bye. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams.